Cov phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv yuav coj peb mus saib cov pob zeb ntawm no yog ib co pob zeb kev zoo nkauj tshaj plaws li. Nej npaj saib saib nws ho zoo nkauj npaum li cas. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nawb, tam sim no kuv yuav coj peb mus saib lub tsua sab tim no nws muaj cov pob zeb ntse ntse thiab zoo nkauj tshaj plaws li. Ib pliag kuv yuav coj nej mus saib ne, peb mus saib seb cov pob zeb zoo nkauj npaum li cas. Saib na, pob zeb zoo nkauj tiag tiag li na. Muaj cov pob zeb ntse ntse thiab zoo nkauj tshaj plaws li, thiab tseem muaj siab siab rau puag saum thiab, zoo nkauj tshaj plaws li na. Nyob mus rau lub sab rov pem no los nws kuj zoo nkauj kawg ib yam li thiab. Zoo nkauj tiag tiag na, ces kuv rub los ze ze na, pom li no zoo nkauj tiag tiag li. Zoo nkauj tiag tiag na, yog tias leej twg tsis tau pom dua no, ho npaj siab tuaj saib na. Zoo nkauj tiag tiag nej cov phooj ywg na. Pob zeb no mas zoo nkauj tiag tiag li. Vajtswv tsim tau tej toj roob hauv pes thiab tej pob zeb no kuj zoo nkauj tiag tiag li na. Pom tej li no ces yus paub hais tias muaj Vajtswv lawm no yom. Pom txhua yam tej li no ces sawv daws kuj paub hais tias muaj tus Tswv uas tsim tej no lawm, sawv daws cia siab thiab npaj siab nrhiav tus Tswv tsim tej no na. Zoo nkauj tiag tiag. Pom tej pob zeb li no mas zoo nkauj tiag tiag na. Ntsia saib na, zoo nkauj tiag tiag li na. Tej pob zeb, pom tej pob zeb txawb li no mas zoo nkauj tiag tiag li na. Cov phooj ywg na, nkauj tiag tiag. Pob zeb no na, zoo nkauj tiag tiag li cov phooj ywg. Nej tsis tau pom mas npaj siab tuaj saib na, thaj chaw no muaj cov pob zeb zoo nkauj heev. Rub los ze ze nej saib na, zoo nkauj kawg na, sib ntsia cov pob zeb saum no mas zoo nkauj kawg, zoo nkauj tiag tiag na. Cov pob zeb no na, txawb li no, nyob siab siab li no, tab sis nws kuj zoo nkauj kawg li. Zoo nkauj tiag tiag. Tam sim no wb los txog lub tsua, wb yuav coj nej tab tom los saib na. Sawv daws saib nej zoo nkauj los li no, zoo nkauj tiag tiag li no. Nws ncau ob peb ceg thiab, zoo li cov pob zeb nws pheej hlub pheej hlub na ces nws muaj cov leej thiab cov ntseej zoo nkauj li no ne, cov li kws nej sawv daws pom li no, zoo nkauj li no. Cov pob zeb no mas lawv thaum cov laus na lawv hais tias yog yuav hlub cov pob zeb no nws yuav hlob hlob tuaj mus ntsia ntuj, tab sis mas hnov cov laus hais tias xob muab nws tua es nws cia li lov tag thiab tsuag tag no na ces nws cia li hlob tsis tau lawm. Tab sis tej no kuj tsis paub hais tias nws yog tseeb no yog tiag, tab sis tej thaum cov pob zeb no tus tswv tsim cov pob zeb no lawv muab tsim li no kom sawv daws pom thiab zoo nkauj li no es kom sawv daws paub hais tias yeej muaj ib tug tswv tsim tej pob zeb li no es nws thiaj li muaj cov pob zeb zoo nkauj li kws peb sawv daws pom no na. Saib no, ntsia rau pob zeb no mas nws kuj txawb rau zoo kawg. Tsis paub tias lub pob zeb nws kuj zoo li lov ob yav tab sis nws kuj txawb rau zoo kawg na. Kuv rub ze zog ze zog los peb saib na. Nej pom zoo li no, ntsia saib mas lub pob zeb no nws yuav txawb tsis tau zoo tag npaum li no tau saud tab sis mas tsis paub yog vim li cas nws ho txawb rau zoo ua luaj li no. Zoo li kws tib neeg muab nws txawb lossis muab nws tso los rau saud na yom. Zoo li no na, zoo nkauj tiag tiag li. Txawb tau zoo heev, zoo nkauj tiag tiag li na. Zoo nkauj tiag tiag li, zoo li muaj tib neeg muab txawb rau saud. Tab sis kuj tsis paub thiab tias Vajtswv tsim tau tej pob zeb no ua rau peb pom hais tias zoo nkauj, ua rau peb txaus siab rau tej no. Tab sis qhov txaus siab tshaj plaws mas yog Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej yog qhov zoo thiab txaus siab tshaj plaws tej no na yom. Ntsia tej phab pob zeb no mas zoo nkauj tiag tiag thiab na. Qhov loj tsuas tim no los kuj zoo nkauj kawg thiab, kuj ntse ntse hau tau saud thiab, kuj ntse tau zoo nkauj kawg li. Zoo nkauj tiag tiag. Paub tias Vajtswv tsim tau tej pob zeb pob tsuas no yuav tsim tau zoo nkauj li no, tso peb nyiam saib kawg li. Zoo nkauj tiag tiag na. Raws li peb sawv daws pom no na, tej pob zeb no nws kuj hlob tau ntse thiab zoo nkauj li qhov nej sawv daws pom li no. Zoo nkauj tiag tiag na. Nyob zoo na, lub tsua no zoo nkauj kawg li thiab. Tab sis mas nws nyob deb deb li, kuv rub los ze ze no ces lub maiv ho pom tsis tshua zoo pes tsawg lawm. Lub tsua no mas lawv cov laus lawv pheej hu ua tsua daj no na yom, es nws pheej muaj cov xim daj daj li no ces lawv kuj tias tsua daj. Lub tsua daj no mas muaj liab coob kawg nyob na, liab coob kawg nyob. Ces lub sij hawm tsaus ntuj ces liab los pw hauv ob lub qhov dub dub uas nyob ua ke ntawm no, raws li qhov nej pom no. Muaj ib lub nyob rau sab tom ntug no thiab, ces liab kuj los pw nyob rau hauv no thiab. Ces liab coob kawg na, tab sis ib ntus no ces tib neeg coob coob lawm no ces muaj li muaj tab sis ho mus tshuav noob lawm xwb, tshuav tsawg zog lawm xwb no na yom. Cov laj tsoob no na kuj nyob tau zoo nkauj kawg li thiab. Tej tsoob li no mas nws kuj nyob tau zoo nkauj kawg. Ntsia li qhov nej sawv daws pom li no, tej tsoob li no zoo nkauj tiag tiag. Cov tsua nej pom tim no mas nws kuj zoo nkauj kawg li thiab na. Nws kuj zoo nkauj thiab. Cov tsua nyob tau ib phiaj ib phiaj kuj nyob tau zoo nkauj tiag tiag li thiab. Raws li qhov nej pom li no, zoo nkauj tiag tiag na. Tej pob zeb pob tsuas no nws nyob tau txawv thiab nyob tau zoo nkauj kawg li. Raws li qhov tuaj deb deb, thaij deb ces nws pom li no ces zoo nkauj li no.